Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ah lunglawm ngai in Cawbuk Catholic Khrihfabu hna he Sui Jubilee kan rak tuah. Hi puai kan tuahnak ah hin Pa Pathian kha Missa raithawinak in kan biak, kan thangṭhat, lawmhnak bia kan chim i Jubilee thluachuah kan co khawh nakhnga thla kan camṭi. Kan theimi cawbuk sangum Catholic Khrihfa tuanbia zong cu kan thei cang i Pu Joseph Bawi Rul hruainak Pathian umpinak Father te le saya pawl i zohkhennak thawngin kan bu cu a ṭhawng deuh chinchin i Pathian bia thlaici kha tua cu a kho i a ṭhang cang. Kum 50 chung i kan tonmi harnak, mitthli tlaknak, midang pawl i a kan zawmtaihnak vialte kha atu ahcun van thluachuah ruah kha kan cungah a tla i atu ahcun inn 30 ti keimah sining in ka tuat tikah cun inn 50 hrawng cu an phan kho men. Zeicahtiah hi cawbuk kan ti tikah cawbuk ne na meih a ramri ning tein kan va kal si ahcun atu Singmaikel hmanh ah cawbuk sangah a um rih. Kanmah Siaraw Cawngṭai kalnak Agape lam in khitilei vialte kha cawbuk sangah an tel dihmi kha a si. Hi Ochoyi nemin kan rak rel ahcun cucaah khan inn 50 tluk kha kan rak si cang. U Bawi Rulte hramthawhnak Pathian umpinak cule saya le father pawl hruainak thawngin kha atu ahcun Pathian thlaici cu a karh cang ti kha chim ka duhnak hi a si. Hi kum 50 chung i hmuhmi thluachuah pawl kha chim cawk lo, rel cawk lo, hmailei ah zong cu Pathian i thluachuah an kan toih rih ko lai i hmailei kum 50 ahcun hi Cawbuk Khrihfabu chungin Tlangbawi a cangmi, sister a ṭuanmi, saya a ṭuanmi zong cu a um khomi kha a rak si. Thlacamnak he zumnak in hmailei ah kha va kal cio u si ti kha hmasa bik ah biahmaiṭhi in sawm kan duh hna. Jubilee kan tuah tikah khan Jubilee kha zeidah a sullam um ti zong cu atu ah khan ruatṭi hna u sih. Jubilee kan timi kha Hebrew holh in kha Jobel ti kha a si. Jobel. Mah kha amah a sullam taktak cu tuki ti kha a sullam a si. Mah kha mithiang Jerome nih Bible kha Greek holh in Latin holh ah a leh tikah khan hi Jobel timi biafang kha Jubelius tiin kha a leh ṭhan. A sullam cu lunglawmnak in au hna u sih. Lawm taktak in Pathian thangṭhat in au hna u sih. Tuki kha muko in tum hna u sih. Zeicahtiah zei ruangah lung Pathian sinah lunglawm bia kan chim a hau? Zei ruangah Pathian nih hi bantukin Jubilee puai tuah dingah a duh? Hi cathiang chungah a ummi a si. Nihin cu kan rel lo na tein kha Leviticus a ngan 25 ah khan Jubilee kum ti kha a rak um. Jubilee kum ah khan Jubilee kha zeitin tuah awk a si, zeitin kha Pathian thluachuah hal awk a si ti kha a tlamtling ngai tein kha rak um. Inn ah nan phan tikah khan rak rel ṭhan u law Leviticus a ngan 25 ah khan fiang tein kha a rak um. Atu hi ka ah khan bishop a um kho lo caah bishop um sehlaw bishop in kha hi Jubilee tuahtu pawl kha indulgences ka pek ding a si. Bishop a um lo caah khan atu cu mah thluachuah peknak cu kan ngei lo. Zeikom si poah ah khan Pathian thluachuah cu kanmah a tlak ning tein kan co kho nakhnga hi Jubilee puai a timhtuahnak kha a saupa cang tiah ka thei. Thlacamnak in kha tim nan tuah. A sullam a ṭha ngai. Thlacamnak tel loin hi kan tuah a si ahcun tlamtling lonak te, zohdawh lonak te, zeimaw tete khi a um kho pengmi kha a rak si. Kum 50, kum sarih i kum sarih a ti cathiang chungah khan khuahnih a hmiau khuahnih le seku le seku ku cawpi pathaman hni ma ti cu kum 50 tinak a si. Mah kha Jubilee nan tuah lai. Leviticus a ngan 25 ah khan. Hi Jubilee kum a si caah khan Jubilee muko kha nan tum lai. Jubilee dar ti ko sih. Hika cun muko ti kha kan ngei hlei lo. Mah khan nan tum lai i khua zakip ah khan hi cawbuk sang ah khan luatnak a um cang tinak a si. Thlarau lei ah khan luatnak. Cucaah khan Israel miphun pawl kha Faro siangpahrang kut chungin an luatnak kum kum 50 tlinnak ah khan Pathian zaangfahnak, Pathian dawtnak, a zaangfahnak, a zawnruahnak philhlonak dingah khan Israel ram chungah nan tuah hrimhrim lai tiah khan Pa Pathian nih biakhiahmi, Pa Pathian nih tawlrelmi kha a rak si. Curuangah kan dawtmi u le nau hna, nihin Jubilee timi cu zeidah a si? Kan zohṭi hna lai. Jubilee kan ti tikah khan luatnak thawngṭha Luka a ngan pali kan zoh tikah zong cu Bawipa Jesuh Khrih nih kei cu luatnak kong chim dingah khan thlahmi ka si. The favor of the Lord, the year of the Lord's favor. Bawipa i zaangfahnak kum kha phuan dingah thlahmi ka si, a ti. Curuangah khan Jubilee kan tuah tikah khan Jubilee tuahnak cu Pathian zaangfahnak caan, Pathian mithmai ṭha te kha kan hmuhnak caan sunglawi a si. Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pahnih ah khan atu hrimhrim cu Pathian zaangfahnak caan a si ee a ti. Atu hrimhrim cu Pathian mithmai ṭha kan hmuhnak caan a si. Curuangah hi Jubilee timi cu Pathian zaangfahnak kan hmuhnak caan a si. Curuangah khan Pathian zaangfahnak cu zeitindah kan co kho? Rom a ngan pahnih a hme pali ah khan zeitindah kan ti mithiang Paul in khan Pathian zaangfahnak cu nanmah kha ngaihsual ngaihchihnak khan an rak phanter ti kha a si hoi. Cucaah khan Jubilee kan tuah tikah khan kannih nih zeidah kan herh? Kan sualnak vialte kha kaltak in Pathian mithmai hmu in Pathian he pumkhat si dingah khan a biapi ngaimi kha a rak si tawnmi u le nau hna. Curuangah khan Pathian zaangfahnak kan tep khawh ve nak ding caah khan nang le kei khi kan sualnak ngaihchih buin kha Bawipa sinah pan ding kha kan rak si cio. Jubilee kum Pathian zaangfahnak caan sunglawi kan rak si lio ah khan a biapi ngaimi cu Leviticus a ngan 25 khan chim bangtukin kha i a dik lo ning tein kan lak sualmi thil pawl kha a ngeitu kha va pek ṭhan ding kha a si ti kha a si. Zaangfahnak kum Jubilee kum ah khan a ngeitu sinah khan pek ṭhan ding kha a si. Zeiruangah? It is time for reconciliation and healing. Pathian zaangfahnak nawl kha kanmah sinah pek a si cang i kanmah pakhat le pakhat kha rem tein hawikom pakhat le pakhat pumkhat sinak ngei in kha remnak tuah ding kha kan rak si. Cutikah khan hi time of reconciliation kan ti tikah pakhat le pakhat hawikomnak kan ti tikah a hmasabik ah kanmah minung tu le Pathian kha pumkhat sinak remnak tuah a hau. Zeizong vialte van le vawlei a sertu Pa Pathian he kanmah kha pumkhat si dingah remnak tuah a hau. Hawikomnak ngei ding kha kan rak si. Zeitindah sualnak kan tuahnak thawngin Bawipa Pathian kha kan kaltak dih cang. Israel miphun pawl nih khan Bawipa Pathian kha kaltak in Baal pathian kha an biak tikah Profet Elijah hruainak thawngin an zapi ten kha Karmel tlang ah khan an rak phan. Karmel tlang ah khan Elijah nih zeitindah a chim? Elijah ka ti tikah khan nan thei kho hnga maw? A cheukhat nih cun Hakha kan rak um tikah Elijah kan ti tikah kan kan thei lai ti. Kan zung ah cong cu vuanṭhan pakhat pa kha Elijah ti kha um i Elijah zong cu kan ti hlei ti lo i hnu ah cun palai kan rak ti. Laiholh cu a mak taktak maw? Minung min zong cu palai kan ti. A cheukhat nih cun palai ti zong cu duh rih lo kha Laite an rak ti rih. Elijah Elijah Mirang holh cu Elijah a si. Kanmah kan holh in kan thiam lo caah khan Elijah kan ti. Z-A-H zah kan ti. Curuangah khan prophet Elijah nih khan tlang cungah kha nan ngam maw ngam lo kha kan ngiar lai. Baal pathian a hmaan maw keimah Pathian biakmi kha a hmaan deuh ta ko. Kha kan sing kho hna nan ngam maw? A rak ti. Cawcang pahnih kha rak keng u. Keimah caah pakhat, nanmah Baal pathian ca khan pakhat, nannih kha tlangbawi nan tam deuh caah 450 nan rak si i nanmah nan tam deuh caah khan nannih kha hi raithawinak pek hmasa u, thla cam ko hna u, an rak ti. A rak ti ning tein kha an rak tuah. A caw cangpi cu an thah, an thah i a cungah khan thing pawl kha an rem. An rem tikah khan mei kha nan ken lai lo ti ca khan mei lawng tu kha maw Baal pathian mei kan thlah piak cang aw mei kan thlah tak law hi kan raithawinak pawl kha khangter law thla an cam suimilam 10 hrawng in zanlei 3 tiang hrawng kha Prophet Elijah nih zong cu nan Pathian cu khual a tlawng a si lai nan Pathian nih a thei kho lo nan Pathian cu atu ah khan a ih caan a si kho men kha thang deuh khan nan dar pawl kha tum hna u nan muko pawl kha tum hna u tiah khan a rak ti. A tining tein kha an tuah. Zeihmanh a sullam um lo kha thla an camnak. Zanlei suimilam 3 hrawng ah cun profet Elijah nih a atu ah cun keimah caan siseh a ti. Cutikah cun caw a thah a cungah khan thing pawl kha an tuah. Thing pawl kha a rem hnuah khan kha ti va toih hna u ti an rak toih hna. Kha toih ṭhan rih u a voi hnihnak a voi thumnak toih rih u a ti ning tein kha an toih ko. Ti cu luang cuahmah ko. Cutikah cungnung Bawipa atu hi kai ummi pawl in nangmah kha Pathian dik Pathian hman a si ti kha an theih khawh nakhnga nangmah lam kha an zulh khawh nak ding ca khan atu ka thlacamnak kha run ngai law vancung ihsin na mei thiang kha run thla ko tiah khan thla cam tikah cun vancung in mei kha a rak mei kha a tla i hi raithawinak vialte kha a kang dih mei pawl ti pawl zong cu a zapi te kha a kang dih tiah khan cathiang chungah tlamtling tein kan hmuh khawh. Cu tikah khan hi tlang cung i a rak phanmi Israel miphun pawl in zeitindah an ti? Bawipa khi Pathian a si ti hna. Oh, Baal Pathian biaknak in kha Bawipa timi Pathian lawng kha kan biak cang lai tiah khan ti. Baal cu Pathian a si lo, Bawipa lawng kha Pathian a si. Tuchan ah khan hi caan sunglawi ah Jubilee kum ah khan kannih zong cu kan ruahnak ah khan atu ahcun Pathian he pumkhat si dingah Pathian he hawikom si dingah Pathian he remter si dingah khan hi Jubilee i duhmi kha a si. Kan sualnak, kan palhnak, kan ruah sualnak, kan khuaruah vialte kha a tlik lo, a tlak lo kan timi ṭhatlonak vialte kha kaltak in Bawipa sinah khan kir ṭhan ding kan si. Nambat pahnihnak ah Pathian sermi kanmah pakhat le pakhat cio kha remnak tuah ding kha kan si Jubilee kum ah khan. Cucaah a hlan ah khan hi Jubilee kan tuah hlan ah kan kan lungthin hrimhrim pa khi pa cungah khi nu cungah khi father pa cungah khi saya pa cungah kaa rem lo timi vialte bupi hruaitu khi hruaitu pa cu pakpalawng a si timi kan lungruhnak vialte kan khuaruahnak vialte kaltak dih ding kha kan si. Atu ahcun pakhat le pakhat letsuai hnohset ding kha kan rak si. Cheukhat cu letsuai hnohsetnak cu kan tuah ko i a cung in cu hnawh kan set ko, a tang in kan ken kha kan chuih ṭhan. Ti duhnak cu kan thinlung taktak in kha ngaithiamnak kan ngei lo. Bawipa thlacamnak ah khan zeitindah kan cam? Kan cung i an sualmi pawl kha kan ngaithiam bantuk in Bawipa kanmah sualnak zong kan ngaithiam ve ko ti kha thla kan cam. Nifatin kan cam. Siahcun kan sualnak kan palnak pawl kha Pathian nih a kan thlah khawhnak ding ca khan mi sualnak he kan ngaithiam cang maw? Mah kha biapi ngai. Bible version thar in kha kan leh tikah sualnak pawl kha ngaithiam a si bantukin ti kha sualnak in a rel. Mizo Bible ka rel tikah khan zeitindah an ti? Leiba a ti. Sualnak a ti lo a biafang kha leiba ti kha si. Latin in Pater Noster thla kan cam tikah vancung mung kan pa thla cam tikah khan hi thlacamnak kha sualnak a ti lo leiba ti kha si. Debitoribus a ti. Cu ruangah khan hi vancung um kan pa Bawipa thlacamnak kan cam tikah khan mi sualnak kan tinak in mi cung i kan baanmi leiba mah kha cham ding ah khan ṭuanvo kan ngei simi leiba timi cu cham ding ca a si. Cu ruangah khan leiba kha kan cham lo a si ahcun kanmah leiba mi pawl zong cu Pathian nih a kan champiak hna lai lo. Mi sualnak kan ngaithiam lo ahcun kan ngaithiam lomi sualnak ruangah kanmah i sualnak zong cu Bawipa nih a kan ngaithiam lai lo. Mother Teresa pio uktu pa sinah khan a va kal i Bawipa ka ngakchia pawl caah ngakṭah pawl ca khan bawmhnak kan hal hna tiah Mother Teresa nih ti tikah khan mi uktu pa nih khan thui lo kha cil a chah hna. Cu tikah Mother nih khan zeitin ti ah Bawipa ka lunglawm ko keimah ca cun cil lawng khan na ka pek khoi ka ngakṭah pawl caah a ti i mah mi uktu pa zong cu a lung a thleng i mah nih in a thaizing in kha amah uktu a si lio chung hi zarhkhat voikhat facang tunkhat tunkhat kha a pek hna a hlu hna ti kha si. Ti duhmi cu Mother Teresa nih hi mi uktu pa i sualnak pawl kha a ngaithiam hna. Thongkhat sakua 81 kum ah Pope John Paul Vatican tualpi ah khan mipi kha bia a chim. A biachim lio ah khan tingkan hi bantukin a hrukmi Muslim pa nih khan meithal nih khan a kah. A kap i Pathian zaangfah bawmhnak in a thi lo. Pope John Paul a dam ṭhan tikah khan mah thonginn ah kha a va kal hna i Muhammad Ali Aka kha kan ngaithiam hna. Ṭih hlah law hnangam in um ko cang. Sualnak a ngaithiam. Maria Goretti kan zoh tikah kum 12 te kha a si. A cung i nuva sualnak a tuah duhmi tlangval pa na sualnak ka ngaithiam a ti hna. Mithiang Stephen amah a thahtu pawl kha lungto he an chek an den an zapi ten kha Bawipa an sualnak cu cinken ti hlah ngaithiam ko a ti. A ral pawl ca khan thla a cam. Zei ruangah Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim hrim in khin a kan cawnpiak ningin a zulmi mithiang pawl kha an si. Kanmah zohtlakmi a si. Zohchun tlak in Pathian nih a kan chiahpiakmi mithiang pawl an si. Bawipa Jesuh Khrih nih mi sualnak ngaithiam hna u, nan ral pawl sualnak kha ngaithiam, nan ral pawl ca thla campiak hna u a tim bantuk a cawnpiak ning bantukin a zulmi mithiang pawl hna kha an si. Jubilee kum ah khan kanmah a kan huatu pawl, kanmah ral pawl ca zong cu thlacam piak ding, thluachuah piak ding kha Cathiang nih a kan chim si lo mi. Khrihfa kan si bantukin kha Khrihfa Bible Cathiang nih a kan cawnpiak mi ah nan ral pawl ca khan thluachuah pek u, nan ral pawl caah khan thlacam u a kan timi zong cu atu chan ah uknak ṭhalo caan ah zong cu hi uktu pawl ca zong cu thlacam ding kan rak si. Atu ah khan hi Cawbuk chung i Cawbuk Khrihfa u le nau hna pakhat le pakhat kan rem lonak pawl kha remnak tuah hna u sih. Ah, hi father pa cu, khi saya pa cu, khi sister nu cu, ah kha hruaitu nu cu, kha upa cu ti loin keimah palhnak in, keimah palhnak in, keimah ngan bik palhnak in kan ti lai. Mah sualnak hmuh loin kha midang sualnak lawnglawng kha hmuhtu si hlah u sih. Mah sualnak kha i theihthiam hna u sih. Mah sualnak kan hmuh khawhnak ding caah mah sualnak fiang tein tlamtling tein kan hmuh khawhnak caah Thiang Thlarau sinah zong thlacam ding kha kan si. Mah sualnak kha tlamtling tein kan hmuh khawhnak caah a chekhan zeidah a herh ti si ahcun toidornak zong cu ngei ding kha kan si. Cun Jubilee kum ah Pathian zaangfahnak pawl caah Pathian sinah lunglawm bia chim ding kha a si. A ṭha bikmi lunglawm biachimnak cu zeidah a si? David siangpahrang Bawipa in Bawipa nih ka cungah a ṭha tuk hringhran caah Bawipa kha zeidah ka cham lai? Hakhawl in lenmi Baibal ah ka rel tikah khan Bawipa sinah din awk thawinak kan pek lai ti kha a si. Asinain Baibal Baibal chung kan vun zoh tikah khan zeitindah a ti? Bawipa sinah khan khamnak hrai kha ken bu in Bawipa sinah lunglawm bia kan chim lai ti kha a si. Judah tan Kawl Baibal ah zeitindah kan kan hmu kho? ကယ်တင်ခြင်းခွပ်ဖလားကို ကိုင်ဆောင်ပြီး ထာဝရဘုရားသခင်၏နာမတော်ကို ပထနာပြုပါမည် အတိ ကယ်တင်ခြင်းခွပ်ဖလားကို ကိုင်ဆောင်ပြီး din awk thawinak ti kha um lo, tau saya ပူဇော်ခြင်း ti kha um lo, tau saya yit ti kha um lo. Judah tan cu ahodah a si? Kawlram ah American Baptist tlangbawi pakhat a si, doctor a si, Bible lettu a si. Mah pa i letmi chungah khan zeitindah a ti? ကယ်တင်ခြင်းခွပ်ဖလားကို ကိုင်ဆောင်ပြီး a ti. Kan Hakha Bible ah cun din awk hra thawinak kan pek lai ti kha si. Ha a pial dih cang, a thlau tuk cang. ကယ်တင်ခြင်းခွပ်ဖလား ကယ်တင် khamnak hrai cu khuika kan hman? Hi misa raithawinak chung i kan hmanmi kha a si lo mei? Hi ka i kan hmanmi khut hrai he misa raithawinak he Bawipa sinah lunglawmhnak bia kan chim lai ti Siangpahrang David nih khan amah profet ngian nih khin a rak chim chung. Cucaah kan nihin Jubilee puai kan tuah tikah khan Jubilee cu Pathian lunglawmhnak biachimnak caan ṭha a si. Zeiruangah Israel miphun pawl kha sal kut chungin luatnak an hmu i hi hi kum fatin kum 50, kum 50, kum 50 a tlin tini kha Bawipa sinah lunglawm bia nan chim lai tiah Moses nih Israel miphun pawl caah Leviticus a ngan 25 khan an fialmi kha a si. Cucaah khan dawtmi u le nau hna, nihin Pathian sinah kan hmuhmi lunglawmnak bia kan chim tikah laksawng pakhat cio pakhat cio kha rel cawk lo kan rak hmuhnak pawl kha atu ni ah khan hi misa raithawinak ah kan lungthin dihlak in kha Bawipa sinah lunglawm bia chim ding kha kan si. Tu kha kanmah caan a phan cang. A hlan ah khan hi Cawbuk ah khan hruaitu Ngunvel pa te innchungkhar cule hruaitu cauk chung i an ṭial ning tein kha anmah inn nga te, inn sarih te, inn khat tein an hruai. Kanmah caan ah inn 30 le ti kha kan rak si cang. Kanmah caan ah zeidah a herh? Nihin kan relmi cathiang te kha vun zoh ṭhan hna usih. Nihin kan relmi cathiang cungah keimah ka sinak kha, Pathian ka sinak, mi fapa ka sinak kha mi hmai ah khan a ka phuantu cu mah pa kha keimah minung a si ti kha teti ka khan ve hna lai, ka phuan ve lai. Sihmanhsehlaw keimah sinak kha mi zapi hmai ah a ka eltu cu vancung ummi ka pa zong hi pa cu ka thei lo a kan ti lai ti kha a si. Life witness, kan nuncan in tette khannak nihin Cathiang nih a kan chimmi kha a si. Curuangah khan kan Khrihfabu sinak kha ningzak hlah u sih. Kanmah bu sining tein thlacam ding ningzak hlah u sih. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ti kha khual kan tlawn tikah, hotel ah rawl kan ei tikah philh hlah u sih. Nai ah khan Rengkun ka va kal i Kalaymyo ah zan khat kan cam. Rawl einak kha ka kawl, ka kawl, ka kawl, ka kawl i hmunkhat ah khan Hakha Tong Coffee ti kha ka hmu. Mah kha ka lut i rawl ka cang hna. Thamin pang tapuai ka ti i cu tikah khan minute 20 hrawng kha ka hngak i keimah hmai ah khan rawl kha a ka chiahpiak. Cutikah ṭhamin pawng kha ei dingin kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ti kha ṭha tein thla ka cam tikah hika i a pawng i a ummi pawl in khan ah Khrihfa na si maw? Bata tula a ka ti. Sie fada ka si ka ti tikah khan ah si maw kan nih kan zapi ten kha Catholic lawng te kha kan si cu ti a boss kha a ka au piak hna. A boss kha a ka au piak i eh kan theihthiammi a pa le a nu a pa cu Utu a nu cu Domuci khi Father Van Lian, Father Sui Hmung, Father Mang Ceu te ti kha ṭin lio sponsor tuahtu kha an rak si cu. Father, nau ṭakha le la le ung no. Hakha ma le sain khuai shi de a ka ti hoi rih. Hakha ku ram tua nai bu da bi le tape ri ku hlut tha re a pi pai at tha re ti. Hakha i Hakha Tawng Coffee zong cu mah kha a ngeitu taktak kha kanmah bu si cu. Nihin in mi zat in kha nan thei nan thei dih cang te. Hei pa le fapa le thiang thlarau khi tuah hlah ning law thong li hrawng cu ka pek lai cu. Atu cu free ti si cang. Vancung ah hman ti rih hlah, vawlei cungah hman ah mah tluk in kha mithmai ṭhannak kha kan rak hmuh cang, thluachuah kan hmuh cang. Hi Hakha i ummi cang cu a ngeitu kha kanmah bu a si ti zong cu nan thei dih cang cu. Kalaymyo ah khan rak um sai mah dawr nganpi kha cu ti kha si tawnmi u le nau hna. Cucaah khan keimah Khrihfa ka sinak Catholic ka sinak ah nan nih RC pawl cu ke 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 nan ti ningzak ding kan si lo. Kanmah sinak kanmah hngatpung in cu thla kan cam tikah ṭha tein cam ding kha kan si thluachuah conak a si tu vawlei cung ka kip i a lek thiammi bawlung lektu pawl cu eh mah kha nan hmu dih cio ko tette khannak kha a si. Curuangah dawtmi u le nau hna, hi thlacamnak thawngin kan nunnak thawngin kan nuncan thawngin kan ziaza hrimhrim in kha Jesuh Khrih i ṭapeh Jesuh Khrih bupi a sit a hmaan a biatak tak a dingmi a si ti kanmah vialte in tette khan ding kha kan hau cang. Hlan ahcun hmunvel pa te innchungkhar nih an rak tette khanmi kha atu ah kanmah chan a phan cang. Kanmah chan ah phan cang i kannih hna nih zong cu Bawipa kha ningzahpi lo tein kanmah tu hrimhrim nih khan biatak tein tetti kan khan cio kho nakhnga kan herhmi thluachuahnak pawl kha Bawipa sinah hal ṭi hna u sih. Jubilee thluachuah cu hi a bikbik pa ngunvel pa te innchungkhar le Jubilee laktu vialte nan cungah Jubilee a teltu vialte cungah a thar in tlung ko hna seh. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.